Friendly, amable. Amable. You could also say lovable. But friendly, amable. He is a friendly guy. Manolo is friendly. El Manolo es amable. Es un chico muy amable. Frozen, helado. Helado. It also counts as a noun. Ice cream is also helado. Like, los italianos con el gelato. So, el río helado. The frozen river. Full, not empty. Full, lleno. Lleno. The car is full of luggage. El coche está lleno de maletas. Good, bueno. Bueno. He's a good guy. Es un chico bueno, for the difference between bien and bueno. Okay, so the difference is the one is an adjective, bueno, and bien is an adverb. Alright? Muy bien. Ajá, muy bien. Pues nada, continuamos con grateful. Grateful. Agradecido. Agradecido. Gracias is somewhere in there. So, Carolina, I am very grateful for the date. Carolina, estoy muy agradecido por la cita. Grateful, agradecido. Hairy, with a lot of hair everywhere. Peludo. Peludo. I have a very hairy dog. Tengo un perro muy peludo. Peludo. Handwritten, written with the hand. Manuscrito. Manuscrito. You can also say escrito a mano, pero en un solo adjetivo se dice manuscrito. Carolina, here is my handwritten letter. Carolina, aquí está mi carta manuscrita. Manuscrito. Handmade. Hecho a mano. Handmade. Hecho a mano. Here is my drawing. It is handmade. Aquí está mi dibujo. Está hecho a mano. You don't say. Handsome. Handsome. Bonito. Bonito. There's also guapo and so on with pretty, but I'm not going to debate over that. So handsome, guapo. You are a very handsome girl. Eres una chica muy guapa. Guapo y guapa. Happy. Happy as in joyful, not as in feeling happiness, because happy is like feliz. But I'm having a great day, man. I'm joyful. Yeah, man. Alegre. Alegre. The sun is shining. I am happy. Sale el sol. Hace sol. Estoy muy alegre. Un café gratis. Bam. Estoy muy alegre. España campeona del mundo. Bam. Estoy muy alegre. I found the love of my life. He encontrado el amor de mi vida. Estoy muy feliz. Alright? You have long happy and temporary happy. Ok, bueno, seguimos ya que esto ya cago en la que parió al happy este de los huevos. Cut this. Hard. Duro. Duro. A hard hand. Una mano dura. A hard brick. Un ladrillo duro. Esto es muy duro. This is very hard. Harmful. Harmful. Not good. It causes harm.
perjudicial. ¡Ja! Judicial está en medio de esto, mira la justicia. Perjudicial. Taxes are harmful. Los impuestos son perjudiciales. Vaya impuesto tan perjudicial. Hombre. Continuamos. Healthy. Healthy, sano. Sano. Eat an apple. It's healthy. Cómete una manzana. Una manzana sana. Comer manzanas es una acción sana. Sano y sana. You know, from the Latin, mens sana in corpore sano. Ajá. Get your Latin on, man. Latin is awesome. Bueno, heavy. Heavy. Not light. Coca-Cola heavy. Bad joke. Pesado. Pesado. Woo! This is a heavy couch. Esto es un sofá muy pesado. You can also use it when somebody's really bothering you. Like, hey man, stop bothering me. Eres muy pesado, ¿eh? Manuel, déjame en paz ya, que eres muy pesado. Historical. Whoa. Histórico. This was an historical event. Esto fue un día, un hecho muy histórico. Histórico. Venga. Holy. Holy, santo, santo. Holy Toledo, Toledo santo, santo. Venga. Ya tenemos aquí el WhatsApp. Vamos a quitar esto. Venga ya. Hot, as in not cold. Caliente, caliente. The water is not cold. It's hot. El agua no está fría. Está caliente. Carmen, hot. Carmen, caliente. Humid, little wetty. Humid, húmedo. Húmedo. What are those drops of water on the wall? It's humidity. It's humid. ¿Qué son estas gotitas de agua en la pared? Pues esto es humedad. Está el sitio húmedo. Húmedo. Remember, the H in Spanish is always on strike. You never pronounce an H. You need to write it, okay? Hola, chavales. Hola is with an H. Por favor. Gracias. Continuamos con la palabrita, el adjetivo, mientras busco aquí la lista, sin diciendo tonterías. Y la próxima palabra es hungry. Hungry. Hungry, hambriento. I haven't eaten in 2 days. I am very hungry. No he comido en 2 días. Estoy muy hambriento. Hambriento. Again, the H on strike. De huelga. Illuminated, easy, iluminado. The patio is illuminated. El patio está iluminado. Iluminado. Imaginary, imaginario. Imaginario. The oasis in Ready Player One is a very cool imaginary world. En el oasis, el mundo es imaginario y está muy chulo. Great movie, by the way. Good job, Steve. Imaginario. Impatient, another easy one. Impaciente. He doesn't have any patience. He is very impatient. No tiene paciencia. Este chico es muy impaciente. Improper. Improper, you know, not done. You shouldn't really. It's improper. Indebido. Indebido.
I would like to ask you an improper question. Me gustaría hacerle una pregunta indebida. So, indebido, male, indebida, female. Imprudent, imprudente, too easy. Indivisible, indivisible. Otro email por aquí. Bueno, and the last one for today, known. Known, conocido. Conocido. He is very well known around here. Are you recording a commercial for aspirin or what? He is very known over here. Él es muy conocido por aquí. Everybody knows him. Todo el mundo le conoce. I am known. Soy conocido. Bueno, chavales, this was the Spanish party for the adjectives. Next part coming soon. Thanks for watching and listening to this video. Por favor, déjame un like en este vídeo. Muchas gracias, chavales. Que vaya todo muy bien y que vaya... Bueno, hasta luego, chavales. Y que... Bueno, tío, a ver. Hasta luego, chavales. Y que vaya todo muy bien. Adiós.